Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih ala ma nawa bihi syekhuna al-Fatiha. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al-azizil alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin radiyallahu anna wa ankum wa anil muslimin wa qala radiyallahu anhu. Setelah kita membahas mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis, Allah ta'ala belain lawan makhluk ciptaannya. Karena kada mungkin tukang rumah sama lawan rumah yang diulah tukang. Kada mungkin sama jamu lawan bibi nang maulah jamu. Jadi Allah subhanahu wa ta'ala belain lawan makhluk. Nah, cuman dengan belainnya Allah Ta'ala dengan makhluk, Allah Ta'ala tadi nampak sangat jelas dan luar biasa jelasnya sidin betampai. Saking jelasnya berapa banyak orang yang kadang melihat dengan jelasnya matahari di siang hari. Amalannya semalam adalah kagum hati kita melihat ciptaan Allah subhanahu wa ta'ala. Karena jelasnya Allah ta'ala itu betampai sangat nampak dan jelas di makhluk ciptaannya. Karena makhluk ciptaannya ini bagaikan cermin yang menjelaskan seorang kekasih yang rahasia di dalam kamar. Ingatkah enang minggu tadi? Nah, jadi kita kagum. Apalagi Tuhan terkadang begayanya Tuhan dengan menampilkan dirinya lewat samud. Lehati samud dihiga kita mahurung lawan wadai, bilanya wadai halus-halus kericikan seikung-seikungnya membawa. Bilanya ganal wadainya gotong royongnya membawa. Padahal mananya diisi akal. Allah yang betampai di situ. Loconya samud ini. Luar biasa samud ini, kagum hatinya dengan Allah yang menciptakan samud tadi. Ya kah? Nah, jadi apapun yang di alam semesta itu ingat hati kita, kagum hati kita, memuji dengan kebesaran dan kehebatan Allah Subhanahu wa taala. Habis pegamat kita ya kah? Yang kelima, qiyamuhu ta'ala binafsih. Artinya berdiri ia Allah dengan sendirinya. Mustahil Allah Ta'ala kada berdiri sendiri. Allah Ta'ala mustahil bahajat lawan orang lain. Allah Ta'ala kada bahajat lawan siapa-siapa. Mustahil Allah Ta'ala bahajat lawan siapa-siapa. Ya kah? Jadi Allah Ta'ala itu adanya kada bahajat lawan siapa-siapa. Kawa dan kuasanya kada bahajat lawan siapa-siapa. Kehendaknya kada bahajat, kada bergantung lawan siapa-siapa. Ya kah? Ilmunya, hayatnya, samanya, basarnya, kalamnya Allah Ta'ala kada bahajat lawan siapa-siapa. Ya kah? Jadi Allah Ta'ala itu berdiri sendiri, kada bahajat lawan orang lain. Nah, yang kita bahas Allah Ta'ala ini kada bahajat, nang bahajat tuh kita lawan Allah. Allah kada perlu kita, tapi kita yang perlu Allah. Kita hamba, Allah Ta'ala Tuhan kita. Kita nih hamba, Allah Ta'ala Tuhan kita. Ya kah? Nah, hamba ini diatur bukan mengatur.
Hamba ini disuruh bukan menyuruh. Hamba ini ridho dengan ketentuan siapa yang mengatur, yaitu Tuhannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jaka kada Tuhan kita nih kada kawa apa-apa. Nah, jadi pang dalam sifat 20 karangan Sayyid Utsman Betawi, amalan qiyamuhu binafsihi adalah sering-seringlah ia berdoa. Berdoa tuh bisa lewat zahir meminta, ya Allah kawin ya Allah tahun ini juga. Nah, meminta, ya Allah ulun hendak S2. Ya Allah ulun hendak jadi orang sukses. Nah, itu doa. Adapun arti doa yang sesungguhnya adalah hati ini benar-benar inya berhajat lawan Allah Ta'ala. Aku ini jernya perlu benar lawan Allah Ta'ala. Itu arti hakikat doa, ya kah? Jadi arti doa Allah Ta'ala itu kita hajati wujur. Amalan qiyamuhu binafsih, kita nih hati kita bahajat benar lawan Allah Ta'ala. Jakanya kada Allah kada koba apa-apa kita. Wa antumul fuqara ilallah wallahu huwal ghaniyul hamid. Kalian semua itu fakir, kada kawa apa-apa, kada beisi apa-apa. Wallahu huwal ghaniyul hamid. Allah lah yang kaya, Allah lah yang sugih, karena Allah lah yang mampu mengerja segala-galanya. Kita apalah daya. Kita nih bahajat lawan orang, mun orang kadang ngambulkan kada kau apa-apa kita. Nah, jadi pang orang-orang yang belajar tauhid sampai ke qiyamuhu ta'ala binafsih tidak melangkah kakinya selangkah kecuali inya ingat bahwa aku perlu Allah. Tidak memandang satu pandangan matanya kecuali inya ingat dengan Allah yang mengadakan pandangan tadi. Seterusnya kayak itu. Bahkan sampai-sampai jar orang bahari itu minta acan lawan Tuhan, minta bawang lawan Tuhan, nang perkara sepele aja itu perlu lawan Tuhan. Jaka Tuhan gak ada menolongi, kada kawa sama sekali. Nah, jadi sehebat apapun orang itu masih fakir lagi karena masih bahajat. Sekaya apapun harta orang tuh banyaknya kayak apa aja masih fakir lagi karenanya masih bahajat. Kalau Tuhan bujur-bujur sugih, sirin gak ada bahajat. Ya kah? Ada kita makin kita banyak bisi harta, makin ganal rumah, makin bahajat lawan pelayan. Bisi rumah gonol, ya kah? 40 pal segi 4. Berapa lelongkangnya pian pikirakan? Nah, lelongkang tuh siapa nang tukang tutupi? Mau kada mau pakai pelayan, coba kan kada pakai pelayan. Hanyar pagi buka sampai asar nutup pulang. Tutup subuh hari buka pulang. Ayo. Kada kawa kada bahajat. Jadi manusia ini sehebat apa aja ingat inya lawan qiyamuhu binafsih. Nya kada mau sombong. Ya kah? Kada mau inya sombong. Inya diberi Tuhan kesugihan, aku jernya kada sugih. Nang sugih itu Tuhan, aku nih masih bahajat lawan Tuhan. Diberikan Tuhan ilmu jadi tuan guru, muka majelis, muka pesantren, aku jernya kada alim. Nang alim tuh Tuhan karena aku masih bahajat. Aku kada kau apa-apa. Nah, ya kah? Termasuk kita sembahyang, puasa, baca Quran, bahkan awal-awal ayat yang turun di bulan Ramadan kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayatnya adalah Iqra ya Muhammad. Iqra ya Muhammad. Apa jawab Nabi Muhammad? Ma'ana biqari'in, aku kada bisa membaca. Iqra ya Muhammad. Ma'ana biqari'in, baca ya Jibril. Ulun kada bisa membaca sampai 3 kali, lalu turunlah Iqra bismi rabbik, bacalah dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Hanyar Nabi kau membaca. Ilmu tah artinya kita kias ke sembahyang, sholli ya Tuhan sembahyang ikam. Ma'ana bi musallin, ulun Tuhan kada kau sembahyang. Hayya 'alas shalah. Apa jawabannya? La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ulun kada kawa Tuhan ulun kada kawa dasar ada digawinya bicur. Bukan sama itu, salah tuh syariatnya. Kita bicara hakikat, syariat. Hayya 'alas shalah. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim.
Ayo kita sembahyangan jar orang nang adzan ya kah? Ulun kada kawa, ulun kada bisa. Berarti jadi kawa sembahyang ini siapa yang nolongi? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada Tuhanlah kita menyembah, kepada Allah jugalah kita meminta tolong. Lengkap syariat lawan hakikatnya, lahirlah ma'rifat. Nah nyamannya ya kah? Berjalan jalan asa koyo sudah kawa berjalan pak tasipak batu berdarah kuku uma ingoy menangis. Kemana jar Tuhan ikam semalam kada ingat berjalan siapa nolongi kusulaytakan sekali jadi menangis. Pina iya kawa makan disakitakan Tuhan gigi kada kawa makan apa-apa ya kah? Pina iya kawa minum tenggorokan sakit. Ayo pina lipus berokok haro tepajal rokoknya masuk ke dalam. Ayo Tuhan mun handak tuh Tuhan mun handak ya kalau kada menolongi kawa Tuhan cuman hari-hari kita nih ditolongi terus kita nih yang kada peringatan tuh Bang. Kayak Sidin tadi luar biasa Tuhan nolongi Sidin. Jangannya Tuhan tuh kada nolongi Sidin berdua nih membaca menakib. Astagfirullah. Ada kawa, ada harapan kawa karena Tuhan bertolong nampak tajali Tuhan lawan berdua tadi. Allahu Akbar. Nyamannya iya kah? Kuliah tuh kadang alih surahnya cuman karena kesombongannya rasainya kawa kada bahajat lawan Tuhan baca kuliah lawan cucu nih di rumah beimaman Allahu Akbar. Anu ciri khas kayaknya betagag Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Orang hanyar belajar tajwid kada apa-apa, salah sedikit hanyar belajar, masih diampuni, masih dimaafkan. Bahkan seandainya meninggal orang nah hanyar belajar nih nah malaikat kada nakoni apa aja malaikat nakoni orang nang kada tahu hanyar belajar bungulan dia malaikat. Udah sedih takoni ya Tuhan. Ngapahe yang nakoni untuk surga aja sudah. Nyamannya mata syahidan orang nang wafat dalam keadaan menuntut ilmu matinya mati syahid disaksikan malaikat masuk ke dalam surga nya ditakoni lagi nya kada dapat apa ditakoni sampai ke surah kuliah asa iya sudah asa dapat sudah surah kuliah. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud la na'budu ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la na'budu ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud Nah, kau lagi nyambungi ada kau lagi menyambungi. Ayo Tuhan hendak melihatkan dirinya nang betolong semalam siapa aja Tuhan nang menolongi kuliah. Ikam anggap remeh kuliah sekali aja aku menyetel konslet sedikit aja otaknya abud ya nang jar cucu di belakang lakum jar nang kai dinukum waliyadin wah ada ngikai kira ada lagi sambungannya. Jurung waliyadin tuh habis sudah ya nang jar umahnya di dapur taqabbalallahu minkum jarang. Ayo sedikit aja Tuhan menyetel ya kah? Jadi kita hendak apa-apa mudahan ingat Allah Ta'ala yang menolongi. Nah habis kisah la haula wala quwata ulun Tuhane perlu pian ya kah? Sayyidina Musa alaihissalam Sidin pernah sekali dalam hidup Sidin sakit gigi. Nabi Musa nih pernah sakit gigi betakon lawan Tuhan kan Musa kalimullah bisa bercakap-cakap beteleponan lawan Tuhan ya kah? Tuhan napa Musa ya Tuhan kayak itulah ini bahasa ulun Tuhannya sakit gigi nah adakah obatnya ujar Tuhan obatnya udah nak mendahin aja Tuhan obatnya nyawa cari rumput ini ngaran rumputnya ini andakannya di sini dicari oleh Nabi Musa dicari dalam hutan tak dapat rumput yang dimaksud oleh Allah Ta'ala tadi dikasakkan Sidin di gigi. Nah ini jangannya tahu nih kada perlu ke mana-mana lagi kita obat sakit gigi ya Allah
Daun apakah ngarannya kada ditulis di kitab tuh nah. Daun banta kah? Mun banta pelukaan. Itu kada sakit gigi lagi, luka gusi. Ya kah? Dikasak di gigi, dikacal. Kada seapa lawas ampih sakit gigi. Ya kah? Ampih sakit gigi tadi paculai rumput tadi pacul. Lalu tahun yang akan datang sakit gigi pulang Nabi Musa nih. Nah, rupanya penyakitan gigi Nabi Musa nih. Datang pulang. Sakit gigi tadi datang pulang dalam hidup Nabi Musa. Kada lagi bepadah lawan Tuhan. Langsung mendusur mencari rumput nang di pamulaan tadi. Nah, dapat rumput, pagat, langsung kajal di gigi. 2 minggu udah ampih. Sakit gigi tadi. Ulatnya iya nang keluar. Bepandir aja pulang lawan Tuhan. Tuhan, ngapa Musa? Bentar lamun ada sama Musa nih Musa Bahari lah. Musa Bahari. Ini Tuhan kenapa kada mau ampih lagi sakit gigi? Ya Tuhan nyawa semalam ikam sakit gigi pada londa. Hari ini ikam sakit gigi kemana ikam? Langsung mendusur mencari rumput kada perlonda kayak ikam. Tuhan hendak menampayakan tajalinya ya Allah lah. Hendak sedikit aja Tuhan tuh menyetel. Oh inggih Tuhan ampun minta maaf. Yang kita ambil pelajaran satu, apapun kita jangan gak diingat lawan Tuhan. Walaupun syariat obat kita minum sakit kepala hantup bodrek ya kalau bila batukan apa dekolgen lah awaknya sarahnya itu bila nyagatalan garugin. Waknya gawe aja syariatnya, tapi jangan kada ingat hatan minum obat, hatat begawi syariat. Aku nih minta tolong lawan Tuhan. Bah obat nih gisan apa? Ini sekedar pelem nang Allah betampai di situ. Artinya sababnya Allah Taala menyembuhkan mungkin di situ. Nah, ya kah? Dan paham. Nah, minta aja sudah. Ya kalau lah. Pelajaran kedua dari Nabi Musa tadi kita ambil. Nabi Musa ini Nabi Musa ini rasul, tapi sidin tetap bisa sakit gigi. Ya kah? Itu menunjukkan bahwa para nabi dan rasul itu mubah atau harus bersifat a'radul basyariyah, bersifat kemanusiaan. Nang kita pikirkan kita nih nabi lain, rasul lain, wali lain juga, wala iya. Hendak kada berisi penyakit. Di mana kita mana otak dilintuhut saka ya kah? Jadi kalau kita sakit, kita garing, ada berisi masalah, ya wajar lah. Nabi dan Rasul pun punya aradul basyariyah, wajar. Nah supaya kita nih bahajat lawan Tuhan, ya kah? Supaya kita nih bahajat lawan Tuhan. Nah cuman untuk malam ini dibuka sedikit. Tuhan nih nah jadi mengabulkan nih apa syaratnya? Sekedar kita tahu bahwa Allah Ta'ala setiap bekerja, setiap memperbuat sesuatu pasti kada tertinggal, sebabnya adalah nur kekasihnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tidak aku ciptakan sesuatu pun di muka bumi melainkan dengan nurmu wahai kekasihku Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi bila hendak kabul tarus hajat, kita hendak dipandang oleh Allah Ta'ala, jangan tertinggal Nabi Muhammad. Bahkan doa yang dikapit oleh salawat kepada Nabi Muhammad, doa itu diijabah oleh Allah Ta'ala. Bahkan sembahyang kalau tertinggal salawat kepada Nabi Muhammad, sembahyangnya itu tidak diterima. Bahkan khutbah Jumat kalau tertinggal salawat kepada Nabi Muhammad, khutbahnya itu tidak diterima, tidak sah. Ayo, kayak apalagi keunggulan Nabi Muhammad. Jadi Nabi Muhammad deh jangan sekali-kali kita tinggal, karena ini sababul awal, sababul asbab, sabab utama perantara yang paling parak lawan Tuhan ya Nabi Muhammad. Nah ya kah, walaupun pakai obat tadi, walaupun kita hendak nambal ban ke tambal ban, tukang tambal ban tadi ya kah, Nabi Muhammad jangan sampai kita tinggal. Nabi Ibrahim alaihissalam sidin ketika dibakar oleh kaum Raja Namrud, lain kaum sedikit kita, lainlah kaum Raja Namrud membakar Nabi Ibrahim. Saat itu Nabi Ibrahim ini pasrah kepada Allah Subhanahu wa taala. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sampai-sampai Jibril datang mahayakan lawan Nabi Ibrahim.
Pas diketek pakai manjanik atau ketapel ganal bahasa kitanya, diketek Nabi Ibrahim kan apinya gonal, burungnya bila terabang di atas api itu langsung terbakar. Tinggi benar pohon tuh burung tadi kan terabang terbakar. Jadi kada kawa menimba itu beparak pakai ketekan. Nah, ketek mulai jauh. Pas hatan Nabi Ibrahim ini terabang diketek oleh buhan kaum Raja Namrud tadi, Jibril datang sidin mahayakan. Hem tolongin ke hem lah. Laksir tampul unda datang. Ini bahasa ulun lah. Bahasa ulun kalau wong pekina sepupu Jibril sangit nah. Bahasa ulun. Jadi jar Sayyidina Jibril Nabi Ibrahim nah, ayo pian minta apa? Bila pian hendak minta balik kan gunung ni ulun tindihi ke api ni ulun kawa. Ulun hampurakan banyu laut tu ulun hapusakan api ni kawa ulun. Hendak ulun timbai sebuah sabarataan kaum Raja Namrud ni ke api pian tebulik ulun sanggup. Kada aja Nabi Ibrahim. Mbah Pang, jar Nabi Ibrahim Tuhan tahu aja lah. Hanya tak isidin tahu. Wallahu bikulli syai'in alim. Nah, mun Tuhan tahu apa aku minta lo nikah mungulan dah Nabi Ibrahim. Ayo. Ternyata dengan tawakalnya Nabi Ibrahim masuk ke dalam api, apinya menjadi sejuk dan menyelamatkan. Ya narukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Nah, di antara sebab yang paling gonal Nabi Ibrahim tadi selamat karena di diri Nabi Ibrahim mengandung nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada membakar api. Jangankan awak sidin sesengot sidin sebilah kada hangit. Kayak apa? Karena Allah memandang sababul awal yang ada di awaknya Nabi Ibrahim alaihi salam. Lalu tak ungut tay Jibril inggih Tuhanai pian nang menolongi ulun kada kawa. Jibril sawat dua mandam. Nabi Musa disasahi Fir'aun. Ya kah? Ada kan ingat nih? Nang sawat umpat semalam disasahi Fir'aun. Menghadapi lautan kayak penyebarang unda nih. Ingat bahwa aku nih bahajat lawan Tuhan, pasrah lawan Tuhan, Tuhan kayak apa tolongi ulun. Lalu timbullah suara katuk batu yang di muka laut tadi. Pakai tongkatmu wahai Musa. Dikatuk Nabi Musa tongkat tadi ke batu, maka terbelahlah lautan. Sebelum Nabi Musa mengatuk batu tadi lalu terbelah lautan, Nabi Musa berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, tuk catuk terbelah lautan. Berarti Tuhan jadi begawi membelahkan lautan barakat dan sababnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan pahamnya orang berakal tuh sedikit gen contoh paham. Apalagi banyak ada paham sama sekali berarti tertinggal otaknya tuh. Dan kita ketujuh memuji Nabi. Dan kita kadang meninggal lawan sababul awal ini, sababul asbab. Ya kah? Nabi Nuh jadi selamat di kapal gara-gara topan dan banjir. Gara-gara apa? Karena sidin mengandung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Nuh, Nabi Ismail jadi kada tadas nih, lading kada tadas. Padahal batu panggal di catok akan Nabi Ibrahim ke batu gonal tes paget batu paget. Enggak apa belum sesengot. Ini gulu Nabi Ismail gayat behimat kada mau pagat yang diganti Tuhan tuh biqabsin azim. Ya kah? Kada mau pagat. Kenapa Nabi Ismail jadi taguh tahan timpas? Karena barakat dan sebab Nabi Muhammad ada di diri Nabi Ismail alaihi salam. Nang bangaran waktu itu nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, amalan taguh asal wani ya. Allahu akbar. Ya kelak Nabi Adam jadi diampuni oleh Allah gara-gara makan buah khuldi karena sidin bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ditakuni Tuhan ini penasaran juga. Tuhan penasaran, dam di mana nyawa tahu dapat Muhammad ngaran ikam bersalawat dengan nama Nabi Muhammad, di mana ikam tahu aku nih cinta bener lawan Muhammad, aku nih kasih sayang bener lawan Muhammad. Bilanya Muhammad nih begawi aku ridhoi, bilanya Muhammad di kehendak aku kabulkan. Di mana ikam tahu dam? Nah Tuhan ben hendak tahu lah. Ini bahasa ulun lah, ngatakan bahasa ulun. Adanya Nabi Adam nang sungai gitu bang. Ulun Tuhannya pas pian ciptakan dari tanah, lalu ditiupkan ruh ke dalam jasad ulun.
ya kah? Ditiupkan ruh dari hadrat pian ke dalam jasad ulun. Melihat ulun di pintu dan di gerbang surga itu betulis la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jar Nabi Adam berpikir kada mungkin ada nama yang lebih mulia yang disandingkan dengan kalimat Allah la ilaha illallah. Itu pasti orang mulia. Nah, bujur juga Nabi Adam nih kalau berpikir ngaran sidin kan Adam, sedangkan betulis la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Muhammad betulis jakanya ngaran Muhammad Adam bisa jadi ya, bisa jadi seorang. Berarti lain unda nih, ada orang nih nang dicintai Tuhan, nang orang nih bilanya bekiau Tuhan kada tertinggal Muhammad, bila bekiau Muhammad kada tertinggal Tuhan. Ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wa rafa'na laka dzikrak. Mudahan kita ingat lawan Nabi Muhammad. Nah, ya kah? Amalannya ya nang berselawat. Orang nang berselawat biarnya kada ingat lagi berdoa hajatnya dikabulkan Tuhan. Nah, karena waktu ini membatasi kita, ya kalau lah, nah, jadi kita bersambung kena pulang supaya rame, episode lah ya kalau. Jadi qiyamuhu ta'ala binafsih kita sambung insyaallah di malam Sabtu yang akan datang. Jadi yang kita bawa bulik adalah satu, kita berhajat lawan Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, jangan tertinggal sababul awal yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan orang dahulu jangankan berdoa bepantun ja kabul karena beumpat lawan ngaran berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ras pitaras ja ulak. Ya kah? Ras pitaras. Nang datang hendak waras. Nang didatangi perlu baras. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tus banyak orang betianan nyaman betianan, orang hendak kawin nyaman kawin, orang nang kada bayar hutang orang terbayar hutang berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jangankan doa pantun kabul pur Singapura kalah di beguyangan. Sahaja ku bapupur aluh kaciput karindangan. Iya kah? Gondang haliling ditutup daun kaladi, hujan tak keliling Gunung Raja RT 1 kada jadi. Kada jadi hujan. Nanti siapa kadang membacakan tuh lah. Padahal anak hujan tadi, anak hujan. Ada menahan nih rupanya nek. Kada jadi barakat gondang haliling jar. Barakat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita disehatkan badan, dipanjangkan umur sehingga kita terus bisa melihat dengan nikmat dan rahmat Allah Subhanahu wa taala yang selalu hadir dan selalu bertampai. Bahkan rahmat dan nikmat itu selalu melayani kita dalam hari ke hari. Mudah-mudahan kita hidup beriman, mati membawa iman dan makrifat yang sempurna, dan kita bulik daripada alam dunia ini dengan membawa kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirat. Sambungannya insyaallah malam Sabtu yang akan datang. Dan ada sedikit pengumuman jar besaruan untuk umum malam Sabtu yang akan datang haul Kai Usman bin Lehman nang rumah. Nah, yang pertama, jadi yang mendengar suara ulun ini silahkan datang dan silahkan bawai keluarga bila ke rumahnya angkut. Acaranya malam Sabtu yang akan datang. Nah, mudah-mudahan kau hadir, dan insya Allah bilanya ada nang berceramah kita surung kan ya, kalau bergantian pulang anak ulaka pulang ceramah atau Bus Ferry ceramah atau kayak Aman atau siapa nang hendak kita bergantian belum jaga parkir pulang. Nah, untuk bergantian. Al-abdu abdun wa intanazzal wa rabbu rabbun wa intaraka. Tuhan tetap ya Tuhan biar sidin beturun ke bawah. Nah, modelnya, dan hamba tetap hamba biarnya naik ke atas. Minto kita ke situ lah. Pokoknya besarwan gitu nah. Besarwan minggu kena malam Sabtu yang akan datang haul Kai Usman. Nah, tertanda Baus Bani Usman. Nah,
Ya, kan bukan cucu-cucu anak-anak Kai Usman. Dan sehat banyak umur kita. Afdalul dzikri fa'alam annahu la ilaha illallah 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده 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 يا الله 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 يا اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين بسر الفاتحة الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أوصل وهدي وبلغ وتقبل صواب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى روح سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وقرابته وذريته أجمعين من الأولياء والعلماء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين ثم إلى أرواح كل ولي وولية لله من مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها أينما كانوا وكان الكائن في علمك وحلت أرواحهم يا مولانا يا رب العالمين ثم إلى أرواح والدينا وأمهاتنا وأخواتنا وإخواننا وأصحابنا وجيراننا أجمعين ثم إلى أرواح مشايخنا ومعلمينا ووالدهم وأمهاتهم وأصحابهم وقرابتهم وذريتهم أجمعين ثم إلى أرواح من لا الزائر ولا ذاكر لهم أن تعلم بهم وبأسمائهم يا مولانا رب العالمين أوصل اللهم صب ذلك منا إليهم وما اجعله فداء لهم من النار وفكاكا لهم من النار وشراء لهم من النار ونجاة لهم من النار وعتقا لهم من النار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم مغفرة ورحمة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم وادخلنا وإياهم الجنة بغير حساب مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين رب احينا شاكرين توفنا مسلمين نبعث من الآمنين في زمرة السابقين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين واختم بأحسن ختام إذا دنا الانصرام وحان حين الحمام وزاد رسح الجبين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين اللهم
دبرنا والمسلمين اللهم صححنا والمسلمين وأهل إندونيسيا بأحسن تدبير والطف بنا وبهم فيما جرت به المقادير وإنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير يا نعم المولى ويا نعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم ألف بين قلوب المسلمين والمسلمات واجعل قلوبهم كقلب رجل واحد تقي نقي برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم دافع البلاء ادفع عنا والمسلمين البلاء والوباء والفحشاء والمنكر ما ظهر منه وما بطن اللهم سلمنا وسلم ما معنا واحفظنا واحفظ ما معنا فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Apabila makanan sudah